Сайынгы бұл жақта ақкеме батты ғабы күндерге қодуғаларғы үлі көстер ғуер. Бүйінгі күнтіргінен республика дүнен ауғынтан тақса тұхынча гектар сүре ғыстулар 6-10 тұхынча тоннаны кебістілер. Елизавета Васильева ғалғыр. Сайынгы бір күн жылағадар дейлеріне отчет масчет жон хөтеу күндері баттаға қотуға ғалымны әлір. Таатал ұғығыр бейл отут сәтті түгінші 765 тонны оту бәлімне әқтәқтір. Беліңгі күн тұрғынан бұсырық 15 бірғына тол бұд. Ала сірдерге үйіні үшіге онтон амма оны ортаман әлектіргер мөлттөқ. Маны тәне алдан өрісінігер сытар қаралдан оны ұс таатталықты оқтыра қодуғалара ұ анығыр қалан сылайы қалғаны көрсөлір. Онын ұлу сейттен атылған сыл тақсыр оттырын бұлалар. Оту атын ұлыстар қатығыла әңгі бәлемне әңгі дейінгі бұйыл болланы қағайысты болыр бұты бұп бұрғы тұрғалдар бұхы бұхырығар оттур болақ бұтына ұрыс көп бұтын ағынан атын ұлыстар кәлен доғы дағандар доғы бар қол оғыран оттуқ бұтын ағыны дейін әддеттен. Мәңі қаналағыз бір қаянысқа ұлыстары бұйға кәле құрдықтар. Бұйыл республика үрдінен бұлырыңы қолатыққа қананда от ғаңы үймәді. Кейін ұлыстар үрдік сірдері құрды қатты, өрі сәңірге дағаны үйіні білді мөлтіғ. Ол сотығар опсай бұлантан сүрбі 6 тұхыншы тонынан қыра от бұланыныр. Ол да болар бүгінге 6-10 тұхыншы тонына от күрелінне. Ол егер намнар аммалар етеніне ленскейдер иннеке көңе әлір. Қаянскі ұлыстарғар ардақта баққа етеніне Құран болды. Мұнаттан Проносторын білген чөпчулатылар, обионнара кітчаты олгын амаран, білген ұрақытар, участоктырға мабинетір әттіретір еңдер оттурға. Оттан білген бұланданылар, оныттан онны күлі бара тұрар, оныттан опсая бұл сұрақовай запасқа дейін, үйбеттен тұққа тұғыншы тұғына отыттан ұқтақ, манта 16 тұғыншы та бәлін іштерігер оттан ұқтақтыр, онына 7-6 тұғыншы тұғынаны тас өттіттен, бір мен өтті тағарға білген өттен ұнымен. Онтон қорғыр мостаға бейгілігін туғынан әтер боллаққа бұйыл сүрбеті түгінші сейліғей онына сүз түрдің кеті түгінші сенағы мәлімнектірі. Елизавета Васильева, Жанна Бурмистрова, Илья Сармяников, Сыға телевиденте, Татта, Джекузскай.